Kalaallit Nunaanni qimussertartut kattuffiat Ilulissani Hotel Arcticimi ukiumoortumik ataatsimeersuarput, oktobarip tallimaani aamma arfernganni, siulersuisuuninngortunillu nutaanik qinersisoqarluni. Siulittaasutut qinigaaqqittup Mikkel Jeremiassen oqaatigaa qimuttunik qimmillit uumasup nakorsaqarnikkut qulakkiigaanerusariaqartut. Tassa ataatsimeersuartut pisussaaffilerpaat siulersuisuuninngortut qimussersuaq ineriartorteqqissimappat inersimasunut meeqqanullu. Taakkua saniatigut aamma qimuttunik qimmillit qimmit nakorsaqarnikkut, uumasut nakorsaqarnikkut sullinneqarnerat qulakkiigaanerusariaqartoq. Ima paasillugu ukiut makkua imaakkami uumasut nakorsaat maani avannaani ataasiortaasimallu suliaat siaarutsigit 15 procent missaannaat qimuttunik qimmilerinermut adresseqarsimapput. Kissaatigaarput tamakkiisumik sullinneqalernissaq. Siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu angallanneq pillugu qimussersuarmut aaqqissuussisarnermut tunngasut qanoq eqqartorpisigit? Ilaatigut timmisartortitseqatigiit taakkuumatuma assartuinikkut isumalluussavagut. Aammalu kisianni illuatungaani nalunngilarput tassiivineerussimagut nunatsinni I-67 kisinngorussimavoq. Taamaammat naleqqussaqqippugut imaanillugu aamma taakku siunnersuineratigut ataatsimeersuartut aamma paasilluarlunga akuersissutigisaanni tassalu qimmit sukkaniunnermi amerlanerpaaffissaat 15-iusimagaluartut maannakkut isikkanik marlunnut aqqanik marlunnut appaallanneqarput pingasunik. Taamaalilluni ilaatigut isorliunerusut soorlu Upernavikkutut ittut, Upernavik eqqaamiukkutut ittut assartorneqarnerat qulakkiigaanerussammat. Kisianni aamma isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu killerpiaaniutippallaarnagu taava kiilut uani eqqartorneqarami oqimaassuseq. Taamaalillunga appaallanneqarput. Qimussersuup aaqqissuunneqartarnera ukiut tamaasa suli ingerlasassanersoq apeqqutigaarput. Ukiut tamaasa ingerlassaaq, suu. Suu, tassa aamma aalajangersimasumut unitsinneqarnissaa tikinneqanngilarluunniit tassa. Nikerartutut ullumikkutut ingerlaannassaaq taamaallaat taakku ikileriaatit taasakka eqqaassanngikkaanni. Aamma meeqqat taamatut, meeqqat suli siulersuisuuninngortut pisussaaffilerneqarput aamma meeqqanut ineriartortitsineq pimoorulluarlugu, aaqqissuulluarlugu, aamma meeqqat soorlu kingullermik qimussersuaqarmat assartuineq taanna akuerumiunaappoq, angallatit akuerisat atorneqanngillat. Ila meeqqat meeraapput inersimasuunngillat, taava soorunami aamma assartorneqarnerani angallatit akuerisat atorneqartussaapput, taassumalu tungaanut sulinissatsinnik aamma pisussaaffilerneqarpugut. Unammersuarnerit ingerlaniarneqartarnerini suliassat annertoorujussuupput, soorlu angallannermut tunngasut. Tassa ilumoorpoq suliarujussuusarput, taamaammat aamma ilaatigut aamma pisussaaffilerneqarpugut pikkorissartitsisinnaanermik sukumiisumik immaqalu ataasiaannanngitsumik. Taavalu aamma kisianni misilittagaareersut taakkua ingerlatseqqittarnerani taanna agguataarani imminut tunioraattarnerup avitseqatigiittarnerullu torrallataanerulernissaa taanna aamma eqqartorneqarpoq. Kalaallit qimmii ikiligaluttuinnarput, tamannamita illuatungaanut saatinniarlugu qanoq eqqartuisoqarpa? Tassa eqqartorparput aamma siulittaasup nalunaarutinik taanna tikippoq annertuumik eqqartorpara, tassa ilumoorpoq ukiut qulit matuma siorna 25.000 missaaniissinnarlutik maannakkut 15.000 missaaniipput, tassa agguaqatigiissillugu ukiumut 1000 eqqaani ikileriartarsimassapput. Taanna uagutsinnut sakkortorujuuvoq. Aamma kisitsisit taama sukkatigisumik aamma unnakkakattarnerat taanna soorunami akiorniartuassavarput. Tassa pilerinarsaanerit assigiinngitsut ilaatigut tikinneqarput qimminerisassaat akisuallaartut, aamma taanna ilumoorpoq, qimuttunut qimmilinnut ulluinnarni arlaatigut pilerinarsaaqqissagunik taava atugassarititaasut akisunerpaasariaqanngillat. Kisianni aamma ilaatigut soorlu qimussersuaq eqqarsaatigalugu pingasut annguttarnissaanik oqartiartarnerit tamakkua pilerinarsaanissamut illuatungiliuttuupput, taamaammat tassa toqqaannartumik qimussinnik peqataasartunik ikililerinngikkaluarluta, kisianni qimuttut taakkua qiviarfigisimavagut imaat ikililernermi siulliullugu qiviarneqarnissaat. Qimmeqarneq sukkanniunnerinnaanngilaq, aamma allat eqqartoraanni soorlu makkua inuussutissarsiutiginagu qimmeqartut tamakkua eqqarsaatigalugit iliuuseqarniarnerluni. Tassa ilaatigut ilumoorputit qimmeqarneq imartoorujussuuvoq, ilaa taanna tamatta nalunngilarput. Ilaa suli piniartuupput. Ilaasa aasaatigivai, ilaasa takornariaqarnermi inuussutissarsiutigivaat, ilaasa aamma amerlalaartut aamma sukkaniunnermut adresseqartinnerugaat. Takornariaqarneq eqqarsaatigalugu Ataatsimiititaliaq taanna annikitsumik peqquteqarluni kattuffiup ataaniittoq aallarteriinnaasut aallartinnissaa qulakkeerneqarniassammat eqaannerusumik aaqqiivugut inuttalersugaanera eqqarsaatigalugu. Sulilluni aallartinniassammat. Taamaalilluni aamma takornariaqarnikkut, takornariartitsiartut atugaat sineersumik aamma assiunnerulernissaat taanna siunertaammat. Kisianni ukua allat oqarnittut ataatsimik qimmeqaraanni imaluunniit ikittunnguanik imaluunniit amerlanersuarnik qimmeqaraluaraanni qimmit nerisassaat taakkua tassa akisupput. Taamaammat tassa tassuuna aamma tamaviaaqqinnissarput, naak oqaraluarlunga 900 silarsua imaalitsiaannarlugu aamma piuminaassinnaasoq. Kisianni taamaakkaluartoq suliassaqarpoq aamma arlaatigut oqinnerusumik qimmit nerisassaat taakkua qimmiutilinnut ima pissarsiarineqarnerisa taanna qulakkeerneqarnissaa. 2017-imi Qimussersuaq ingerlanneqassaaq. Aasianni Andreas Rafaelsen, sumut killippisi? Tassa aaqqissuisut pilersaarutit patajaatsumik ingerlanneqarput. Suliassat annerpaartaat ullumikkut naammassereerikkaannertutut oqaatigisinnaavugut, tamasa immikkut pataalullugit aqqaanngikkaluarlugit una, imaat qimmilivissat, suutaama qimmerissaasivissat, pisitaasivissat, qimsana tamakku. Taavalu nammarsuarneq naqqataarnersiornissaa, meeqqat nammarsuarnersaat naqqataarnersiornissaa tamakku tamaasa inissereerpagut. Taava uagut suliamut ingerlaavartussat taakkua isumaginerit ingerlaannassapput aningaasaliinermut eqqarsaatigalugu. Unammersuarnerit qaqugu ingerlanneqassappat? Unammersuarneq siulleq tassa meeqqat eqqarsaatigalugit. Taakkua aalajangiunnikuuvugut marsip 29-ni. Taavalu inersimasut uani Ataqatigiissutsip taasartakkagut. Taakkua aprilip aallaqqaataani naammassineqassapput. Ingerlaarfissarmita qanoq aaqqinneqarniarpa? Nalinginnaasumik isorartussusiat atortissavarput 45 kilometer. Aallarfissaq qanoq isikkoqarnissaa pissangatigaarput. Siku akuerineqarsinnaasumik atussaassappat Aasianni nukkuseqqaanni aallassapput. Kisianni taanna aajuvoq. Aallarfissaq killigappii taava saqqarliuk nunatsinni suut ingerlanneqarnissaq. Naatsorsuutigaarpullu. Tasiusaminngaanniit aallartoqassasoq. Taanna imermi Tasiusartua, imermi kuuffigineqartuami arlaanni sumorsuaq sikuassarami. Aallartissaqanngilaq tassanngaanniit aallartussaq. Taavalu manimajaaginnaavikkut ingerlaartussaq. Manimajaaginnaavikkut hotelititsi. Tasarpassuaqaaq saqqarliluna. Kuinnersorsormi ingerlaartoqassasoq taassumalu naammassineqarnissaa Aasianni, pinngitsoorani Aasiannissasoq naatsorsuutigaarput. Piareersimanersut aperiganni ima akivoq. Aappi taamatut oqarsinnaavugut, tassami aatsaat ukioq manna aallartinnginnatta, ukiut siulianili aallartinnikuuvugut, imaqatiginninniagassat allarpassuit piareersarnikuuvugut. Taamaattumik aamma teknikerarfik taanna kingullinnguuttut taasinnaavara qimmilivissaq taassuma arlaannik qimmiligassaq imaattoq misissorlu. Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiat ataatsimeersuareerlutik siulersuisunngortut ukuupput: siulittaasoq Mikkel Jeremiassen, siulittaasup tullia Jakob Petersen, aningaaserisoq Dorthe Inuusuttoq, allattaaneq Hansinnguaq Zeeb. Siulersuisuni ilaasortat Minik Olsvig Svendsen, Matti Jensen, Piitannguaq Christensen. Avannaata Qimussersuata ukiuni ukunani sumiiffinni ingerlanneqarnissaat pilersaarutigineqarpoq. 2017-imi Aasianni, 2018-imi Ilulissani, 2019-imilu Qasigiannguani. Kalaallit Nunatsinni qimmeqarfinni atugajuartuartoq. Tunniuttarneq qimussimi qaqugumut atagili pingaartitaalluni. Allanaqami aaku tuusaasigit sukkaqallumi tamarmik takusigit. Qimussangasimapput qimuttui tamarmimmi piumaaqaat anngukkusullutik. Aqqutaatalu ilaanni unammineq sakkortusillaraangat nuanneqaaq ingerlasaarutitattukkat. Sinerissami Qaqortumi aallartippoq, isiginnaarluarisi. Joorut, sunaana isiginnaartileripput? Ja, tassa nunat avannarliit killiit siunnersuisoqatigiinnut ilaasortat aggustusip qiteqqunnerani Qaqortumi ataatsimeersuarput. Ataatsimeersuarnermi politikki kisimi sammineqarneq ajorpoq. Siunnersuisoqatigiinnut ilaasortat Qaqortup katersortarfiani unnussiuaartitsimmata nuannisartoqalaavissorpoq. Tassani marluk erinarsuut aamma takutissavagut. Amerlasoorujussuusinnaagaluarpoq kisianni tassa piffissaq killeqarami. Isiginnaarluarniarisi. Siorna 30-liigatta, nunat avannarlerni killormut siunnersueqatigiiffik 30-liimmat aalajangerpagut taamatut qaaqqusiniarluta innuttaasunik kulturimik avitseqatigiilluta siunertaralugu. Aamma naapikkutikkusukkatsigit politikerit innuttaasut tassani ataatsimiiffitsinni. Taamaasilluni qanoq siorna piviusunngortinneqarpoq taamatut Runnavikkimi 30-nngortorsiornitsinni. Taava ukiaq Grindavikimi januaarimi immikkut sammisassaqartilluta aamma taamatut qaaqqusinikuuvugut. Una siunertarineqarpoq tassa politikerit maani nunat allaninngaanneersuugamik. Aamma innuttaasut ilassiniassammagit. Aamma soorunami innuttaasut taakkua ilassiniassammagit taamatut innuttaasut illoqarfillu ilisarisimaneqarluarnissaa aamma siunertarineqarpoq. Unnummanna iluatsilluarpa? Ila, ila, taamaattoq nalalereerpara. Naammassinngikkaluarluta. Nerisassanik ulikkaarlutalu nassaratsigu nunat Savalimmiuninngaanniit taavalu Islandiminngaanniit. Nerisassat alutornavissut kisianni mamarineqarluartut maani nalunngilara. Maangareqaara, ugguangaangat maangarama. Tassa erinarsortullu assigiinngitsut paasissutissiisut soqutiginaqaaq. Soorlu maani aamma soqutiginarnerpaatippigit? Tamaasa nuannarivakka. Aamma erinarsortut nuanneqaaq. Aamma nerisassanik sassaallerput uuttorsinnaasatsinnik. Tassa neriuutit, suut misilippigit? Assigiinngitsut misilippakka, Savaminngaanneersut, nalunngilara immaqa Savalimmiormiit nassatarissimasaat rullepølse, taavalu kapisili aamma Tappuanngaanneernerarpaat, taavalu taanna niisarnaq orsualu aamma taanna misilippara. Uanga nerisassaatitsinninngaanniit allaat nerisasseqarpit? Imatorsuunngitsoq. Ja, tassa tamarmik eqqaanasseqarput assigiinngitsut, soorlu orsoq. Taanna niisarnaq taavalu orsua, taanna assingoqaaq soorlu uagut natsersuit immaqalu nikkut orsulerluinnerigaangatsigit.